Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence
person and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and oppressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. St. Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. St. Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. St. Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. St. Jude, pray for us. And for all invoke we read. Oratio ang pirata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin na otob an sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Tadagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nakukusog ang mga bagyo, oran, baha, paglinog, pagtuwakan bukal na asin iba pang natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Webes, kapiesta ni San Isidro Labrador. Isabay man po niya to sa pagpamibi ang mga minasunod na mas intention. Thanksgiving, dulot kan mga minasunod, Borja family, Lucy Taiko, Lynn and Senarial, Carlos birthday, dulot ni Carlo and Lish Aquino. Pasasalamat man ni Alan Ranyola, for Miracle Health Corporation, for Dorotea Resort and Spa, for DJB Transient, for DJB Eatery and Food House, dulot ni Doc Joey Bitito. Thanksgiving man ni Jonalyn Lagrimas,
kan family Tunay, Pobocan family, Mr. and Mrs. Warren Revale, Mr. and Mrs. Jerry Bitara and family. Dulot man kan Sarong Anonymous, dulot kan Borja family, dulot man kan Abions family, ni Julia Julius Janice. Also offered by Nolasco Lynn, by Joey and RB. Mga espesyal na kahagadan for fast recovery of Imelda. Positive result for JRIC. For Ubaldo F. Litas 65th birthday tomorrow. Dulot kan DWHS Batch 76. Special man nakahagadan ni Victoria Orlador. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, Jose Romero, dulot ni Jeanette Asupardo. Para kay Prudencio, hali kay Erlin Abadesa. Rose Hermelito, hali sa Pelgoni family. Ronaldo Luningning Amancio, dulot ni Venus C. Apuyan. Para kay Aileen, dulot ni Aida Sebeliano. Para sa kalag ni Amelito, dulot kan Cabria and Austero family. Apolonio Eugenia Hehino, dulot ni Salve Peña. Para sa kalag ni Nilo, hali kay Carlo and Lish Aquino. Para sa kalag ni Greg, dulot ni Alan Ranyola. Para kina Amparo Ramon, hali sa Arnaldo family. Santiago Sr., Dorotea, Jose Jr., Eustaquio, Martina, Diogracias, Virginia, Natividad, Rustico, Regino, Manuel, Adelaida, Alejandro, Reynaldo, Norma, Balbina, Mariano, Jose, Mariano, Teodora, Francisco Epifania, Teodora, Nora, Pelita, Ricky Davao, dulot ni Doc Joey Betito. Para kina Lisandro Liceria, dulot ni Len Parcia and family. Para kay Romulo Jr., hali kay Marivic Diaz. Para sa kalag ni Vitalina, hali sa Luna family. Para kay JB, hali kay MLLS. Para kina Cecilia Orlando, dulot kan Bueno Mangaliag family. Taribio and Esperanza, hali sa Abions family. Mariano and Isabella, hali sa Abions family. Gregorio and Juana, dulot man kan Abions family. Beda, Leoncio and Rosalina. Larry, All Souls, dulot ni Noni Nacion and family. Joey and Arby. For the soul of Jose and Luz Viminda, dulot kan Logroño family. Matindog na po ang gabos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, sa roong komunidad, nagkakatiripon po kita sa pagparang, asin pagtaong ondras sa tuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Ngunyan man pet sa 15, kan bulanin Mayo, pinagsaselebrar niya to, ang kafiestahan ni San Isidro Labrador. Haganon niya to sa indang pamibi, tabang, asin intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo. Tanganing ang mga kalidades, nayaon sa indan, lalong-lalo na ang kapakumbabaan, asin paglingkod, sa tuya man po ining maimular sa satuya pong buhay. Ngunyan, midbidon ta ang satuyang mga pagkukulang,
Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos na kaning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya, udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, kadagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamiti sa kagurangan ng Diyos. Maherap manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiti kita. Kagurang na Diyos, na sa imo ang bilog na linalang, asin nag-aapod sa mo sa paglingkod sa imo, sa pangataman kan mga balaog sa samong kapalibutan, magpasabong kasamo sa bagsik ni San Isidro, na maghiras kan samong kakanon sa mga nagugutom, asin maghigos para sa kaligtasan in kabos. Uli kay Jesucristo ang kagurang na niya mo sa imong akit, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Himateo niya to ang iyanot ng babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Si Pablo asinan sa iyang mga kairiba, nagsakay sa Paphos asin nakaabot sa Perga sa Panfilia. Duman binayaan sinda ni Juan, na nagbalik sa Jerusalem. Hali sa Perga, nagdago sinda sa Antioquia sa Pisidia. Kan aldaw na Sabado, naglaog sinda sa sinagoga asin nagtukaw. Pakatapos pagbasa kan tugon asin kan mga propeta, kinaulay sinda kan mga puon sa sinagoga. Mga tugang, kung buot kamo magtaram ning nakapirang tataramon, sa paghulit sa banwaan, magtaram kamo. Si Pablo nagtindog, pinasabot sinda na mag-alo. Asin nagsabi, mga Israelita asin kamo na may pagkatakot sa Diyos, maghimati kamo. Ang Diyos kan banwaan nin Israel, iyo ang nagpili isa sa tong mga magurang. Pinadakol ang banwaan na iyan kan sinda mga dayuhan duman sa Ehipto. Sa bagsikan sa iyang mapangyaring takyag, kinuan niya sinda sa Ehipto. Sa laog nin 40 taon, tinios niya sinda duman sa lantad. Pinuho niya 7 banwaan sa daga nin Kanaan, asin pinaghihiras niya sa inda ang daga. Sa laog nin 4 may 50 taon. Dangan mga hukom ibinagtak niya na magsakop sa inda, sagkod sa panahon ni Propeta Samuel. Sa ronghade, hinagad dinda, asin itinaon ng Diyos sa inda si Saul, aki ni Kis, sa tribo ni Benjamin, na naghade 40 taon. Hinali asin isinangli nahade si David. Dapit sa iya, sinabi ining kaumawan, pinili ko si David, aki ni Hese, lalaking uyon sa puso ko. Uutubon niya ang gabos na ipinagbubuot ko sa iya,
Susog sa panuga, sa iyang kapag-arakian, kinuha nin Diyos ang sarong paratubos para sa Israel, si Jesus. Bago siya dumatong, itinukdo ni Juan sa bilog na Israel ang sarong bunyag, tanganing sinda magsulsol. Asin kan si Juan haraninang Magadan, nagsabi, "Si Isay ako sa paghuna nindo, iyan bako ako. Hilingan nindo ta kasunod ko madatong, ang saro na dai ako maninigo na maghubad kan sa iyang mga sandalyas." Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Sagod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang karahayan nin kagurangnan aawiton ko sagkod pa man. Sa gabos na kapag-arakian, iuusip ko ang sa iyang pagkaherap. Ini ang aram ko, ang sa iyang pagkamuot nagdadanay sagkod pa man, ang sa iyang katotoohan nagdadanay sa kalangitan. Sagod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Pinili ko si David na sakong sorgoon. Linahidan ko siya kan sa kuyang banal na olyo. Tanganing ang sakong kamot magdanay sa iya, ang sakong takyag danay na magparigon sa iya. Sagod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang sakong katotoohan asin pagkaherak mapapas sa iya, asin huli kan sakong ngaran, siya papahalang kawon. Asin maapod siya sako, ika ang sakuyang ama, sakong Diyos, ang gapo nin sakuyang kaligtasan. Sagod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Nagdadagog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, kan siya naghugas, kan bitis, kan sa iyang mga disipulos. Totoong sinasabi ko sa Indo, daing surugoon na urog sa iyang kagurangnan, daing sinugo na urog sa nagsugo. Kung nasasabutan na nindo ang mga bagay na ini, paladan kamo kung gibuhon nindo. Day ako nagtataram dapit sa Indo gabos, midbid ko ang sakong mga pinili. Alagad kay puha na mautog, an kasuratan, an nakikikakan sa sakuyang lamesa matumang sako. Ini sinasabi ko sa indungon yan bago mangyari. Tanganing kun mangyari, matubod ka mo na ako siya. Totoong sinasabi ko sa Indo, an minaako sa surugoon ko, minaako sako. Asinan minaako sako, minaako sa nagsugo sako. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Ang ebanghelyo ta, ang konteksto po kay ni kang Holy Week pa. Kung sa nahiling ta, o nadangog niya to, nan sa tong kagurangnan naghanaw, o pinaghugasan niya ang bitis kan sa iyang mga disipulos. Asin ginibo niya na may katuyuhan, tanganing tukdoan sila ng leksyon, lalong-lalo na manungod sa kapakumbabaan, asin paglingkod. Kang nag-eskwela pa po ako sa seminaryo sa Naga, kataning kang seminaryo sa Concepcion, ining kumbento kan mga missionaries of the poor, na konsaynan mga naghehelang, abandonado, yaon pinag-aataman. So, kongregasyon ko ini ni Mother Teresa of Calcutta. Yeah, kataning ko yan. So, Carmel, if you happen to be there, Seminaryo Mayor,
So Theology Seminary, kataning su Carmel Monastery, Our Lady of Mount Carmel Monastery, digdi po sa Atubangan, itong Missionaries of the Poor. And we usually make our apostolate there. Na-assign kami duman, nakikisumaro sa mga madre sa kongregasyon ni Mother Teresa, kaning Missionaries of the Poor, tanganing maka-experience kung ano ang sa indang apostolado. Sarong bes na na-assign po ako duman, nahiling ko sinda, may sarong naghihingagdan na naghihelang. Tigkakarigos kan mga madre. Kang nahiling ko ito, sabi ko sa sarili ko, gariday ko kaya inigibuhon. Day mo ka ano-ano, abandonadong tao, naghihingagdan, kasi pinag-aataman kan mga madre. Sa paghiling ko, siguro kan panahon kan sa tuyang kagurangnan, kan siya mismo nagduko, kasi pinaghanawan niya, ang bitis kan sa iyang mga disipulos, na sarong manin simbolo din kapakumbabaan asin paglingkod. Siguro so reaction man kan mga disipulos, ay, gariday ko kaya inigibuhon. Ika, nasa mong kagurangnan, mahanaw kan sa mong mga bitis. Day pwede iyan. Gibo iyan, in sarong-surugoon. Sabi nga ni Pedro, sinabihan baga siya ni Pedro, gibo po iyan, in sarong-surugoon. But Christ did it for a purpose, to teach them a lesson about humility, to teach them a lesson about how to do service to others. Kaya sabi niya baga sa inda, ako na sa indong maestro asin kagurangnan, naghanaw kan sa indong mga bitis. Tinatawan ko kamo nin aarugan, tanganing kamuman magpaharanaw-hanawan. In other words, kung ano ang pinapahiling ko sa indo, klase nin kapakumbabaan, klase nin paglingkod, iyan man ang klase nin paglingkod na dapat nindong itao sa lambang saro. Ngunyan po iyaon pa kita sa konteksto kang inaapod niya tong Paskwa or Easter season. Ngunyan nagpapasalamat kita sa satong kagurangnan. Bako sana sa mga ehemplong ininin kapakumbabaan na sin paglingkod, kundi ang mismong dakulang akto nin kapakumbabaan na sin paglingkod na pinahiling niya po sa tuya. Iyo mismo ang magadan, ako o niya ang kagadanan, ang pagkagadan sa krus. Asin mabuhay, liwat, tanganing kita mailigtas sa satuyang mga kasala. Paano tayo ekspresar ang satuyang pasalamat sa iyo? May mga nagkapira akong suggestion. Ngunyan na Easter season, siguro magayon man na we take time to visit the sick. So mga naghihelang sa ospital, o baka yaon lang sa kataid din do sa harong. Mamundoon po ang naghihelang. Asi nagahagad sila, lalong-lalo na, kang atensyon kan sa indang mga kapamilya. Lalo na sa indang mga dating churchismisan sa kataid na harong. Very, very depressing ang feeling kang naghihelang kung mayo na lamang na nagbibisita sa inda. So we ease their pain whenever we visit them. Ako pag nagsisikol, pag nag-uulyo sa naghihelang, namamatean ko po ang kasakitan, ang kulog. But you will see some signs of hope in their faces when they see other people visiting them. Ikadua, siguro saro kan ekspresyon man kan sa tuyang pasalamat pagbisita sa mga nabibilang ko. Kaya ito kang yaon ako sa katedral na assign. Igwa kaming regular schedule dyan sa jail. O yan bagang, anong lugar yan? Bugtong? Wildlife. Gabos yan, wildlife. Provincial jail. City jail. Then so wildlife. Pag nagmimisa ako dyan, nanonotice ko ang priso, they're looking forward for the visiting hours. May schedule kang visiting hours. And whenever they got visited by their relatives, magmahon sila, nadarahan kung anong pagkaon. As in, pag nagmimisa ka dyan, kada vez mamisa ka,
sige ang paberindisyon kan sa idang Santo Rosario. And for all you know, not all of them are Catholics. But dahil kan mga apostolado na tigigibo dyan, nagdi-distribute ining mga taga-apostolate dyan in Holy Rosary. So at least they learned how to pray the Rosary. And saro kan mga pwede ta pang gibuhon to take time na makiulay sa mga senior citizens. Mamundoon baga po ang senior citizen, hilingata ang mga senior citizen tururog na ngani sa misa. Yan. But when you talk to them, so dakulon sindang interesting stories, istorya ko ngani sa lola ko, man diit kan buhay pa siya, ang perming istorya sa ko kan panahon kan hapon. Yan. So lolo ko iyuman, perming istorya sirig kaya kan panahon ngaya kan hapon, ibahon kan panahon ngun yan. Ya, kaya ko minsan sa kapilyuhan ko man, tikarawang ko sa lola ko. Pero yako, kan panahon nindo, dahil pauso ang kalson. At nahiling ko sa lola ko, nakasaya, baton siya na. Ya. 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 Pero aram nindo susimbag niya sa kuya, iyo, pwedeng dahil mananggad uso, pero dahil kayo itong nababadusan na dahil sa oras. Dahil hindi kakasal na badus na. Ya. Kaya minsan tikarawang ko siya. So, dapat pala niya ako, dahil giraray magkaralson. But that's true. Take time to talk to them. Halos dahil naman, ang mga gurang, dahil naman nagtutururog. Kaya ako, pag nagiging mata akong 2:00, kaya kung gurang na gayod ako, hindi puto na sa daan turog. Diba? So, ining mga bagay na ini, expression po, mga tugang kan sa tuyang, sabihon ta, pakisumaro. Sa akto, gawi, nin kapakumbabaan, pagpasensya, asin paglingkod niya to sa lambang saro, bilang pasalamat sa dahulang akto nin kapakumbabaan, asin paglingkod na ipinahiling sa tuyakan sa tuyang kagurangan. Iyan, na krus sa likod, simbolo, kan siring na paglingkod, asin kapakumbabaan. Kaya kunya na aldaw, sa pagselebrar po niya to, kaining kapiyastahan ni San Isidro, pigpapagirumdum po kita na to take that initiative, same initiative sa satuyang buhay. Ta siya mismo nahiling ta sa buhay niya. Halimbawa, maski siya nagtitios, naghihiras siya. Kan pagkaon niya sa iyang mga kapwa trabahador or labrador, asin bako sa lang sa tao, kundi sa mga gamgam, ihinihiras niya itong sa iyang pagkaon. Sabi nga ni so mga corn grain, ihinihiras niya sa mga gamgam. And padagos niyang pinagde-devote sa iyang special time, lalong-lalo na sa pagsimba. Urual daw bago po siya maduman sa iyang lugar na pinagtatrabahuhan. Tatandanan man sa na po siyang parauma. Naghahapit siya sa simbahan, tanganing magsimba. And religiously, pinagigibo niyaan sa iyang trabaho na iyunganian pag-uma. Bako man siguro si San Isidro, he may not look like Jesus, but at least he did try his best and gain a place in heaven. Want to know more about him? You may check the ordo. Ini si San Isidro Labrador, saro pong married man. May agum po siya. Anagum niya, si Maria de la Cabeza. Na saro man pong santa. Yeah. Hali siya sa nagtitios, poor family. As in, padagos niya pong ginigibo sa iyang pagdibusyon oral daw bago siya maduman. Kung makahiling ka mong imahin niya, igwadyanin sa kataning niya, anghel na nag-aarado. Ang istorya kan buhay ni San Isidro, naghahapit nga ni siya sa uma, ay naghahapit siya sa simbahan bago siya mapasiring sa uma, nagsiselos na sa iyang mga katrabaho, tig-usip na siya sa iyang post. Kaya one time, late na ngayon, ni perming nag-aabot, kaya one time nahiling ninda, nata ngayon, maski late na siya. So sa iya ngayang dapat araduhon,
natatapos niya. Ito pala, may sarong anghel na habang yaon siya nagsisimba sa simbahan, may sarong anghel na nag-aarado, nagigibokan sa iyang gibo. O sana habang yaon ka mo digdi, nagsisirimba, may sarong anghel sa indong harong na matana na nagluluto na kan sa indong pamahawan. Hinda ko lang sa kumbento kung igwaman ng anghel na yaon dyan. Dahil kan sa tong pagdebosyon, dahil ang God ini nakaulang sa iyang debosyon, and He remains to be poor, but despite that, He continues to help His fellow poor. Kaya siya ang patron kan mga paraoma. Kaya tigaapod siya ang San Isidro Labrador. Siya ang ehemplo kisarong trabahador na pigpapahalagahan ang pamigdi asin pagtrabaho. Nangangatawan o nagpapahiling nin ehemplo nin sarong ordinaryong tao na nagmawot, na maglingkod, na may kapakumbabaan. So arugon ta po siya sa satuyang buhay. Enot pinahiling ni sa to kan sa tong kagurangnan, pinaghingawan ni San Isidro isa buhay. Sana iyuman niyan sa tuyang maging paghingaw. San Isidro Labrador, ipamibi mo kami. Sagaran ka naman, and aki, asin ka Espiritu Santo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod ka Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog yang banal. Kagurangnan, sa pagrumdom kay San Isidro, warasan na ining sakripisyo na sa mong dinudulot, para sa imong kamurawayan, makapaggaya-gaya sa imo, asin para sa mo maging paaginin kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nananay asin binsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagporan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan, ta sa makangangalas na pagpahayag nin pagtubod, kan sa imong mga santos pinapusog mo, an sa imong simbahan na danay nabagong kabagsikan. Asin, tinatawan mo kami nin mga urog katotoong tanda kan sa imong pagkabuot. Dangan sa pagutob kan mga misteryo nin kaligtasan, manasasadul kami, kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sa indang danay na pakiulay sa imo para sa mo. Kaya kami man, kagurangnan kay ibakan mga angheles, asin gabos na santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Banal, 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 banal. banal an kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan.
Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ika ng gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin kakan kaini tailian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, ikakag-apat, asin kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Eraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose as sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Isidro Labrador, daan kafiestahan sa tuyang pinagsaselebrar mo niya, nakainto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na dahin kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga anin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, parasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin paglatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang espiritu. po niya na hira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos Diyos. na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan Kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawag ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahimo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. At sakramentong iniusay sa pagpamanalkan sa iyong simbahan. Handa kang hawak mong mahal. Inapay asin anak niya mong inaako at sa imong hawak kasing dugo sa pagdurumdumkan sa iyong kaligtasan na sinagpapahayag sa ang sakramentong naganay sa pagpapaligtas sa musang kasalan. Please kneel. Prayer for the sick. Grant Almighty and eternal God everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick.
I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. O Diyos na kagurang nantuguti na ang sakramento na sa mong inako sa pagrumdom kay San Isidro, makapabanal kan sa mong isip asin puso, tanganing kami magin mga kahiraskan sa imong Diyos no na buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa diit na paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa na nakaaging Webes, nag-abot po sa 19,296 pesos asin 55 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 1,306 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 6,321 pesos asin 80 centavos. Para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Maawot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous nagtaonin 5,000 pesos, 1,000 pesos, 600, 500, 400, 200. Gianan Family, 2,000 pesos. A Devotee, 1,000 pesos. Mary Jean Ventura, 500 pesos. Diyos, mabalos po. Salamat po sa indo kapos. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ang sa tuyang patron, asin ni San Isidro Labrador, na ang kafiestahan sa tuyang ginigiromdom ngunyan, asin pinagseselebrar, bendisyonan. Lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you and good morning. See you later. 6:45.